APHLC mass joining Longnit Langklangvong Rongkim along kepaman pon. Amei APHLC Diphu LA ameiphu Deuri Teron mei chari ponsi Inglongpo Singhason ahavar ke-ongdung BJP, Congress lapen ASDC rat chari asong kekroi arat atum mena rat chari asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok mena mena rat chari asong pen che-o rinti si ingtangrak lapen thirthip pen APHLC rat chari asong along ingtangrak thirthip pen kachingbedun songjapo songjapi abangphu abangphi atum aphan Karbi apoho pen epakpak pen manpengpi pajirsi archo pon. Lapen APHLC rat chari asong aphan la-an sose Sixth Schedule kachesongji aphan jakong horang ahor pidun thu. BJP, Congress lapen prekjam rat chari asong APHLC kachepa-okdun asongjapo asongjapi atum aphan karcho amei along manpeng kedo kachetongdun aluhi sarpo abangphu APHLC tiripi chunbang, APHLC CC GS Sarkiri Rongphar lapen APHLC tiripi dunmeiphu CCVP Rajesh Tisso lapen APHLC Legal Sense lapen Bokajan LA candidate Samson Teron lapen APHLC tiripi dihin chunbang Finance Secretary lapen Singhason Constituency MAC candidate Rajesh Timung lapen APHLC tiripi saihem chunbang Dipendra Rongpi lapen APHLC Organizing Secretary Kursing Timung lapen APHLC Diphu LA dihin chunbang Anthony Timung, Singhason APHLC Youth Wing ameiphu Elvin Keap, Rongbang PS ameiphu Bronson Killing lapen Inglongpo Singhason ahavar ke-ongdung arat thurpaksi APHLC asong aphan jakong kachepherangdun amei along lamthe kejai ateng ke Karbi Anglong Karbi khei aphan non nangjumsi, nangjumbomsi nonke 44% anvetlo. KAAC anghoi BJP jongsi charibomlang pulote Karbi khei lapen Inglong aso virdetji kaphere meme angring nangdobomlo tanglo pusi lamthe jaipon. Manja pen Junison Rongpi, TK News, Karbi Anglong. Neli kepudun kangtung lapen neli kaningjedun kangtung alam hila halo. Nelitum ningkan 1951 aningkan angbong pen Karbi a-population mate aphai pure ke-en ahut ke haro angbong pen bang 68 do. Setame 2013 aningkan a-pure mate a-census abang ke Karbi a-population abang ke haro angbong pen 44 ansi nangdochotlo. 68 angbong pen 44 ansi nangdochotlo. Lasi phere memepik ang-ang ilitum Karbi Anglong along dokoklo. Lasi labangso kaphere memepik ang-ang pen kachepejokji aphan ilitum kosonsi klem nangji ma pu arnivang ta nelitum do thekthe, sang thekthe, nelitum cho thekthe, jun thekthe asonsi nelitum arnivang ta kamatha akisung. Nelitum sangse dode, sangse si nelitum arni, arni, arni. Nelitum anut kaprek Congress along kope, kope, nelitum neli reng sodak na, neli hu sodak na, nelitum pherere pin pen Sixth Schedule aron lapen nelitum Karbi aphan nangkepitang aron chevar hit apotsi chechini nangji ho. Lapen nelitum Karbi atum jok nangji ho pu nelitum akamatha pen arnivang setame nelitum dambom thanambom. Lasi kevangji ningkan 2022 aningkan abang ke nelitum Singhason alongri setame nelitum chephai pondetji, lapen chephai ponvekji, lapen nelitum ardi dojot pensi nelitum kachetoi pon Sar Rajen Timung aphan nelitum pehai pon pemeji, nelitum akemang pon ke lahenlo. Lapen nelitum local MAC, mate MAC kedamtang Congress ahut tame ningkan krepho sar Pradip Singnar pen ajok nangcharilo. Alangli pen nelitum aphan Karbi akhei aphan akevanpi nelitum thangta chetheklongledetlo. Lapen nangkevanpi nelitum kachetheklong lapen nelitum aphan isi ning nangpatok-it mate ingso kesak lut nelitum akeso jur ason nelitum kachetheklong lahenlo. Kuki lapen Karbi aron ahut nelitum aphan relief camp along nangkebi ahut nelitum aphan nangkipu ke lahenlo. Nangtum Karbi avote pen ne EM kelongle lapen ne election kehai kali. Bonta ne Kuki avote pensi ne kehai pusi alangli relief camp along ta nangpangrum peme si alangli nangkaningje. Lapen Dimasa lapen Karbi aron ahut tame alangli lapuson thakthaksi Manja relief camp along, hadak veterinary adim alongsi nelitum relief camp dolo, halabangso ahut ta alangli lapusi nangkaningje. Lapen kejut ahut ke 17, ningkan 2017 aningkan. Halaso aningkan sitame alangli lapusi nelitum Serlongri along ta lapusonsi alangli nangkaningje. Hadak ta alangli nangkaningje ke lapu henlo, netum nangtum do thekthe dori, netum thengpi thengphrang nang-isi nangtum aphan nangplung-etji pu alangli Land and Revenue a-EM chobom pusi alangli kaningje. Lahenlo. Lasi alangliphan halabangso arni pensi nelitum alangliphan ning kedokde pen ajok. Alangli ta inut a-Karbi pulo tangte alangli lapuson ningjejedet si amethang akhei aphan chepejok nangji pu alangli matha te lason ningjejedet nangji pu lasi nelitum mathadamsi, alangliphan halabangso arni masi pudundaklo, nangliphan ke vote nangpipelo lapen nangliphan terempo pu pen ajok alangliphan teremsi. Ako nelitum aphan kechak next kevangthu nang ke-stem thu abang Sir Amarsing Tisso nelitum aphan nangpulo, nangtum Singhason kadokave angbong pen ke special packet ke nangtum Serlongri henlo pusi nelitum aphan nangpu. Nangtum aphan patta nangpipo, sakuri nangpipo, tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo, nangtum aphan dorchit avoreng varsai nangtum kereng nangji ason an nangtum aphan nangpipo pu pen ajok nelitum aphan nangchaklo. Pini arni nelitum voreng varsai nangpipe penang. Sitame nelitum aphan pini arni nelitum longle patta nelitum aphan nangpi nangji. Sitame non kejut ahut abang ke rong agang bura atim pen damsi chingkidamlo. Nangtum aphan ke arni abang, arnisi along le batai thomkep abang sitame patta abang nangpi thekthelo pusi alangli nangpudundaklo. Lasi nelitum ke patta ta nangji, nelitum Karbi a-population kejutlo, nelitum khei ta jok nangji, nelitum Karbi atum aso atum ansi longle pen chenglok, patta pen chenglok, lapen voreng varsai pen chenglok, kadokave vote anta dak nelitum APHLC akemang ke nelitum si chejok longchot nangji. Nelitum Singhason alongri akemang ta lahenlo. Lasi neli lapu-an pensi lamthe pon. Amarsing Tisso sitame nangli rat aphan chongchoi dari, Singhason arat ke lubok apotsi non ephong abang ke nelitum arjap thipji, non ephong abang ke kilu arat seta nelitum pare ponpo charso. Kadokave alam chethan pom chimum pom bomlo. Lasi kilu kali, non ke repiklo Singhason area, Singhason constituency along abang ke aphrang ason kalilo pusi nangtum ning chibi si keme lason alam ke. Lasi non ephong abang ke APHLC haivekpo pusi nelitum klardak along media angno pen pachini pondaklo pini abang ke. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Rajen Timung pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Rajen Timung pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Yo, tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Okay, chalo, thank you, thank you. BJP a-team pen amat alanglitum Vijay Hansaria kadokave aphan vanlo pulote, la J.I. Kathar kaningje alam anta mane chokche pu papa pu tekang nang pu amat hala constitution mate det kachari aron along alamthe ke ahok alam saide mati jo. Amatsi hala Vijay Hansaria abang kiputhu ke ilitum aphan arnivang J.I. Kathar nangkethan alamthe ateng pensi bang hala ta ningje tekanglo. Nanglitum jongsi governor jongsi nangchedondunde pulote nanglitum court tame dam tame pusi alangli ke ningje tekanglo. Lapen Sixth Schedule ajakong ke, la Sixth Schedule do-an angbong pen nanglitum Karbi Anglong lapen NC Hills helo jakong kethenei. Lalo ilitum kachini nangji. Hini pen abang ke nanglitum alang dolo seta nangtum langjun thekthedetlo pu abang. Itum ketherak dam nangji lahelo. Lasi la council kachari atum kechokche apotlo lake. Lalo.